Diolch yn fawr iawn, diolch o galon am gwahoddiad I ddod I siarad fan hyn heddiw ar ran Cymdeithas yr Iaith Gymraeg. Diolch hefyd I trefnwyr am roi lle teilwng i'r iaith Gymraeg. Nid yn unig yn y rali yma, ond yn ein holl ymgeisiadau I cael Cymru wirioneddol rydd. Diolch yn fawr iawn I nhw am roi lle teilwng i'r iaith Gymraeg. I am going to speak mainly in Welsh today. I believe that the Welsh language has a central role in any effort to gain a truly free and independent Wales. It is inseparable from any new modern Wales that we want. Yay. Do not see the Welsh language as a barrier. I know many of us here, including many of my own family, we have been cheated of the language. We have had it stolen from us. Do not see the Welsh language as a barrier. See it as an opportunity. It is an opportunity. It is an opportunity to regenerate our economy. The Welsh language can keep Welsh jobs in Wales. It's an opportunity. Dwi'n cytuno gyda Saunders Lewis. Dwi'n cytuno gyda Saunders Lewis pan mae'n dweud, nid Cymru fydd Cymru heb y iaith Gymraeg. Whether you're Welsh speaking or not, make the language, give it its rightful place in the campaign for an independent Wales. Fel siaradwr Cymraeg, dwi wedi blino. Dwi wedi blino ar derbyn y brwsion. Dwi wedi blino ar y rhythma o datganoli. Dwi wedi blino ar frwydro dros y fanion, ar dadle. Ydyn ni'n digon eiddfed I cael mwy o bwerau? Ydyn ni'n digon eiddfed I cael pwerau trethi? Ydyn ni'n digon eiddfed fel cenedl I cael pwerau dros ein cyfryngau? A dylwn ni datganoli cyfryngau I Gymru? Dwi wedi blino ar y flynyddoedd yn mynd heibio, y flynyddoedd o'r proses yma. Pobl yn dweud, byddwch am yn edgar, bydd y proses yma yn arwain at ryddid. Dwi'n dechrau colli ymynedd, dwi'n dechrau blino, ond dwi hefyd wedi fy ngrymuso. Dwi'n dathlu o weld y mudiad newydd yma sydd o flaen fi heddiw. Y mudiad sydd wedi cael ei ysbrydoli gan digwyddiadau diweddar yn yr Alban ac yn Catalonia. Mudiad sydd gyda digon o hunan hyder I dweud, dyn ni yn eiddfed, dyn ni yn barod. Mudiad sydd yn sylweddoli, sydd yn gweld, does dim byd llai, does dim llai o hyder, does dim llai o aeddfedrwydd gyda ni y Cymru, nag unrhyw bod dynol arall ar y ddeiar yma. Dim llai o aeddfedrwydd na'r Albanwyr, neu'r Cataloniaid, neu hyd yn oed pobl Lloegr. Mae Carwyn Jones yn ddiweddar, mewn araith yn Llundain wedi dweud, mae'n amser stopio siarad am datganoli, a mae'n amser ffocysu ar yr undeb. Dwi'n cytuno gyda Carwyn Jones, mae'n amser stopio siarad am datganoli. Mae'n amser nawr canolbwyntio ar ryddid annibyniaeth I Gymru. Tra bod unrhyw rym, unrhyw pwerau yn parhau dros ni fel gwlad yn Llundain, tra bod unrhyw pwerau yn parhau I fod yn Llundain, ni fydd wir rheolaeth gyda ni. Ni fydd y pwerau, y man pwerau na sydd gyda ni fan hyn, yn cael ei weithredu gyda pobl Cymru mewn golwg. Mae Carwyn Jones a'i blaid yn weithredu y pwerau hynny sydd gyda nhw, gyda un llygad ar Llundain, un llygad ar eu meistri nhw yn Llundain. Bydden nhw dim ond yn gweithredu y pwerau yna,
o fewn beth mae Llundain yn caniatáu. Parity with Scotland. Yes, parity with Scotland. But I'm not here today to call for more powers. I'm here today to call for all the powers. I don't want more. I don't want to argue over tax raising powers. I want all the powers. Has devolution given us an education system which sees most all of our young people come out of the education system confident, fluent Welsh speakers? Has devolution given us that? No. And there are a lot of you here today who can vouch for that. Devolution is failing our young people. While any powers remain in London, we will not have a system which sees everyone in Wales coming out of the education system being confident with the choice to speak English or Welsh. Unless you can speak Welsh, unless you can speak English and Welsh, you haven't got the choice. That choice has been taken away from you. And it's only through an education system that sees everyone receiving their education in Welsh that we can address that problem, that situation. Ydy'r rhythma tu ôl I fi wedi rhoi ni system cynllunio, trefn cynllunio sydd yn rhoi buddiannau cymunedau a buddiannau pobl Cymru cyn elw a cyn busnes fawr. Na, dyw e ddim. Ar hyn o bryd, mae Carwyn Jones yn mynd I roi ni system cynllunio sydd yn efelychu system Lloegr, sydd yn rhoi buddiannau busnes mawr o flan busnesau chi a fi. Dwi'n cytuno gyda Carwyn Jones, mae'n amser ffocysu. Ond dyw e ddim yn amser ffocysu ar undeb Prydain Llyd. Mae'n amser ffocysu ar wir annibyniaeth. Mae'n amser ffocysu ar system o llywodraeth sydd yn rhoi pobl Cymru yn gyntaf. Mae'n amser ffocysu ar system sydd yn rhoi pobl cyn elw a cyn ryfel. Mae'n amser ffocysu ar system sydd yn rhoi y iaith Gymraeg yn ei iawn lle fel priodiaeth ein cenedl ni. System sydd yn dweud ein bod ni'n ddigon aeddfed. System sydd yn dweud bod digon o hunan barch gyda ni y Cymru I reoli ni ein hunain a neb arall. Does dim hawl gyda neb ar y ddaear yma dweud I fi a dweud I chi be dylen ni wneud fan hyn yng Nghymru. Cymru rydd. Diolch yn fawr. Diolch.